Salam dari Jali. Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Kailan Salam. Kepada sesiapa yang belum lagi subscribe channel ini, boleh subscribe. Dan jika anda suka dengan video ini, anda boleh like, share dan komen video ini. Selamat menonton. Okey, nanti sebelum korang sambung menonton video aku untuk kali ini, di sini aku ada sedikit pemberitahuan untuk korang semua. Okey, jadi aku akan membuat sedikit pemberian duit raya. Duit raya Aidilfitri, kerana kita sekarang ni dalam bulan Syawal 2020 dan aku akan bagi kepada aku punya viewers aku duit raya. Tapi tak adalah banyak, bolehlah sikit-sikit. Jadi kalau kita ada sikit, kita tu berkongsi sedikit. Kalau kita ada banyak, kita tu kongsi banyak. Dan macam mana cara untuk mendapatkan duit raya daripada aku? Korang kena tonton video ni, korang jangan skip sebab aku akan letak bagaimana cara untuk mendapatkan duit raya daripada aku. Kalau korang skip video ni, korang akan terlepas untuk mengetahui macam mana cara untuk mendapatkan duit raya daripada aku. Jadi, jom kita tengok video ni. Sambung. Assalamualaikum dan apa khabar semua yang menonton video ini. Harap anda semua dalam keadaan baik dan sihat sejahtera. Jadi bertemu lagi kita di channel Kailan Salam. Untuk video aku kali ini, aku akan membuat satu video reaksi di mana ini antara request yang banyak orang minta daripada dulu. Ni sebenarnya daripada lama lah, daripada channel lama aku pun ramai juga yang minta aku untuk aku react benda ni. Tapi aku biar dulu. Okey, untuk kali ini aku akan tunaikan permintaan anda semua. Mana yang minta aku untuk mereact tentang pidato Bung Tomo. Kepada sesiapa yang selalu mengikuti aku punya channel ni, aku selalu mereact tentang video bola di Indonesia, video supporter. Dan kebiasaannya aku tu lebih tertarik dengan para bonek mania. Dan para bonek mania ini menyokong pasukan Persebaya. Dan Persebaya itu dia mewakili daerah Surabaya yang bermain di stadium yang bernama Gelora Bung Tomo. Jadi siapakah Bung Tomo tu? Jadi di video kali ini aku akan beritahu serba sedikit tentang siapa itu Bung Tomo. Okey, setelah aku mencari sedikit info tentang siapa itu Bung Tomo, ternyata Bung Tomo ini adalah salah seorang pahlawan daripada Indonesia. Khasnya dia ini daripada Surabaya. Okey, kita tengok sedikit biodata dia. Dia dilahirkan pada 3 Oktober 1920. Lama 1920, bermakna sekarang ni 2020. Lebih kurang 100 tahun yang lepas. Ngam 100 tahun yang lepas. Dia dilahirkan 3 hari bulan 10 1920 dan dia dilahirkan di Jatim. Jatim tu adalah singkatan daripada perkataan Jawa Timur dan khasnya adalah di Surabaya. Bermakna dia ni memang asli daripada Surabaya, memang anak jati Surabaya yang lahir di Surabaya. Okey, kita tengok pula seterusnya. Bung Tomo telah meninggal pada tarikh 7 Oktober 1981 di Padang Arafah. Padang Arafah, Arab Saudi. Dia meninggal dekat Padang Arafah. Rezeki dia dapat meninggal di tempat. Yalah, kalau macam kita ni orang Islam ni, kita biasa cenderung memandang ke Arab Saudi sana. Sebab kita kalau kita semayang pun kita menghadap kiblat tu di Arab Saudi sana, di Mekah. Dan Bung Tomo ni adalah seorang pahlawan di Indonesia yang terkenal kerana dia ni membawa peranan untuk membangkitkan semangat rakyat Indonesia untuk berjuang melawan Belanda ketika itu. Contoh dia ialah kalau kita nak berjuang, kita mesti memerlukan seseorang yang membagi kita motivasi ataupun semangat ataupun bagi kita benda-benda yang positif untuk kita lebih bersemangat untuk kita berjuang melawan musuh. Kalau tak ada orang macam ni, contohlah kalau tak ada orang yang berperanan macam ni kan, okey, macam tak apalah kita lawan je lah, kalau kalah. Dia jadi macam tak semangat. Kalau contoh macam ada orang lebih semangat, macam hari ini kita mesti menang, kita mesti lawan. Jadi kita tu lebih rasa lebih bersemangat untuk kita berjuang. Dan pertempuran itu berakhir pada 10 November 1945. Di mana pada tarikh 10 November 1945 ini, kalau sekarang ni dibuat Hari Pahlawan. Jadi diorang mengambil tarikh berakhirnya pertempuran itu sebagai mengingati pada Hari Pahlawan. Jadi itulah dia tadi serba sedikit tentang siapa itu Bung Tomo. Okey, kalau korang nak
cari lebih lanjut lagi, kalau korang nak dia ni bersekolah di mana, dia ni dapat pendidikan dari mana, itu korang kena cari sendiri dalam internet. Dan ramai request kepada aku untuk aku menonton pidato Bung Tomo. Okey, jadi pidato Bung Tomo ni mungkin dia bagi ucapan lah, dia bagi sedikit ucapan kepada rakyat Indonesia. Okey, jadi aku dah carilah pidato Bung Tomo ni dalam YouTube dan aku dah jumpa video ni. Jadi sama-samalah kita saksikan seperti apa video pidato Bung Tomo ini. Jadi berjumpa lagi kita. Jadi mungkin sekarang ni kita berada hampir tengah-tengah video, ataupun kita berada di tengah-tengah video, ataupun kita berada baru lepas sikit daripada tengah-tengah video. Jadi untuk kali ni aku belum aku belum nak bagi tahu lagi macam mana cara untuk mendapatkan duit raya daripada aku, tetapi aku nak bagi tahu nilai duit raya yang akan aku bagikan tu tak adalah banyak, tapi bolehlah sikit. Jadi kepada anda semua, jika anda bernasib baik, anda akan mendapatkan duit raya daripada aku berjumlah RM50. Jika anda berada di Indonesia, aku akan transfer kepada anda dan duit tu akan menjadi nilai lebih kurang RM169,000. Lebih kurang macam tu. Okey, jadi pada minit keberapa cara-cara untuk mendapatkan duit raya daripada aku ada dalam video ni. Jom kita sambung tengok video ni. Jangan skip-skip, kita cari pada minit keberapa. Okey, jadi tanpa membuang masa, jomlah sama-sama kita saksikan bagaimana pidato yang disampaikan oleh Bung Tomo kepada rakyat Indonesia untuk melawan penjajah Belanda. 1, 2, 3, play. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Merdeka! Oi. Jap. Aku jadi terkejut pula. Mula-mula dia Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu dia terus masuk, boom, merdeka. Aku jadi, Okey. Akhirnya dia akan bagi macam ucapan macam biasa lah, macam ucapan macam biasa. Tapi bukanlah, tapi kalau aku ingat balik betul lah, dia ni kan nak bagi semangat. Jadi kalau nak bagi semangat tu kena tegas. Okey, tak apa. Kita tengok balik. Sekejap. Okey. Okey, kita tengok balik. Okey. Aku jadi terkejut aku. Okey, tak apa. 1, 2, 3, play. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Merdeka, siap. Saudara-saudara, rakyat jelata di seluruh Indonesia, terutama saudara-saudara penduduk kota Surabaya, siap. Wani, kita semuanya telah mengetahui bahwa hari ini tentara Inggris telah menyebarkan pamflet-pamflet yang memberikan suatu ancaman kepada kita semua. Kita diwajibkan untuk dalam waktu yang mereka tentukan menyerahkan senjata-senjata yang telah kita rebut dari tangannya tentara Jepang. Mereka telah minta supaya kita datang pada mereka itu dengan mengangkat tangan. Mereka telah minta supaya kita semua datang pada mereka itu dengan membawa bendera putih, tanda bahwa kita menyerah kepada mereka. Saudara-saudara, di dalam pertempuran yang lampau, kita sekalian telah menunjukkan bahwa rakyat Indonesia di Surabaya, pemuda-pemuda yang berasal dari Maluku, pemuda-pemuda yang berasal dari Sulawesi, pemuda-pemuda yang berasal dari Pulau Bali, pemuda-pemuda yang berasal dari Kalimantan, pemuda-pemuda dari seluruh Sumatera, pemuda Aceh, pemuda Tapanuli, dan seluruh pemuda Indonesia yang ada di Surabaya ini, di dalam pasukan-pasukan mereka masing-masing, dengan pasukan-pasukan rakyat yang dibentuk di kampung-kampung, telah menunjukkan satu pertahanan yang tidak bisa dijebol, telah menunjukkan satu kekuatan sehingga mereka itu terjepit di mana-mana. Hanya karena taktik yang licik daripada mereka itu, saudara-saudara, dengan mendatangkan presiden dan pemimpin-pemimpin lainnya ke Surabaya ini, maka kita tunduk untuk memberhentikan pertempuran. Tetapi pada masa itu mereka telah memperkuat diri, dan setelah kuat, sekarang inilah keadaannya. Saudara-saudara, kita semuanya, kita bangsa Indonesia yang ada di Surabaya ini, akan menerima tantangan tentara Inggris itu. Dan kalau pimpinan tentara Inggris yang ada di Surabaya ingin mendengarkan jawaban rakyat Indonesia, ingin mendengarkan jawaban seluruh pemuda Indonesia yang ada di Surabaya ini, dengarkanlah ini tentara Inggris. Ini jawaban kita.
Ini jawapan rakyat Surabaya. Ini jawapan pemuda Indonesia kepada kau sekalian. Okey, kita dengar apa? Hei, tentara Inggeris. Hei, tentara Inggeris. Kau mengendaki bahawa kita ini akan membawa bendera putih untuk takluk kepadamu. Kau menyuruh kita mengangkat tangan datang kepadamu. Kau menyuruh kita membawa senjata-senjata yang telah kita rampas dari tentara Jepang untuk diserahkan kepadamu. Tuntutan itu, walaupun kita tahu bahawa kau sekalian akan mengancam kita untuk menggempur kita dengan seluruh kekuatan yang ada. Jadi geram, Tetapi inilah jawaban kita. Jadi geram tu. Selama banteng-banteng Indonesia masih mempunyai darah merah yang dapat membikin setarik kain putih, merah dan putih, maka selama itu tidak akan kita mau menyerah kepada siapapun juga. Saudara-saudara rakyat Surabaya, siaplah keadaan genting. Tetapi saya peringatkan sekali lagi, jangan mulai menembak. Baru kalau kita ditembak, maka kita akan kasih menyerang mereka itu. Kita tunjukkan bahawa kita ini adalah benar-benar orang yang ingin merdeka. Dan untuk kita, saudara-saudara, lebih baik kita hancur dulu daripada tidak merdeka. Sebelum kita tetap merdeka atau mati. Merdeka atau mati. Dan kita yakin, saudara-saudara, pada akhirnya pastilah kemenangan akan jatuh ke tangan kita. Sebab Allah selalu berada di pihak yang benar. Percayalah, saudara-saudara, Tuhan akan melindungi kita sekalian. Allah, merdeka! Lain macam dia punya bagi apa? Pidato tu. Mula-mula aku ingatkan dia akan bagi macam ucapan biasalah kan, bagi macam orang apa? Macam presiden-presiden bagi ucapan biasa kan. Tapi mula-mula tu dia dah masuk. Dia terus bagi dia punya momentum dia tak turun baik. Bagi aku momentum dia bagi speech ni ataupun dia bagi pidato ni tak turun. Dia terus menaik. Dia bagi bam. Dia bagi semangat lah, dia bagi semangat. Jadi dengan dia punya skrip dia yang mendalam dan juga dia punya cara penyampaian dia tu, memang bagi aku dia macam dia tak ada, kalau kata 3 minit tu memang 3 minit penuh, padu dan padat. Ada 2 part yang aku suka dalam pidato dia ni adalah, satu tu dia menyeru semua. Dia menyeru semua daerah. Dia menyeru apa? Pemuda-pemuda di Surabaya, pemuda-pemuda di Bali, pemuda-pemuda di Sulawesi, pemuda-pemuda di Aceh, pemuda-pemuda di Kalimantan. Semua sekali disebut. Oh, itu jadi macam kalau kita ni orang sana kan, contoh macam kita ni orang sana, macam nama tempat kita tu disebut, diseru untuk bangkit. Jadi kita pun mesti rasa macam, wah, aku mesti perlu lagi semangat untuk berjuang melawan pihak Belanda. Jadi kau tak payah tipu lah kalau ada pemimpin yang macam tu, yang menyeru kau punya kawasan ataupun daerah kau, ataupun kalau dekat Malaysia ni negeri kau, dia suruh bangkit. Kalau kau salah seorang orang daripada tempat yang disebut tu, confirm waktu dia sebut kau punya tempat tu, meremang kau punya bulu roma. Confirm. Tungguin ya. Okey, jadi sekarang ni tibalah masa yang korang cari, di mana aku akan bagi tahu bagaimana cara untuk mendapatkan duit raya daripada aku, daripada Kailan Salam. Cara dia mudah aja. Korang di mana korang kena promote. Korang kena promote channel aku ni, channel Kailan Salam ni di IG story korang. Dan korang kena tag nama aku di IG. IG aku adalah Kailan Official. Korang kena tag nama Kailan Official di story korang. Dan korang kena promote channel aku ni. Mudah je cara dia. Korang tak kisahlah korang nak post video daripada channel aku, ataupun korang nak screenshot aku punya channel dan korang letak dalam story korang, dan korang tag nama aku. Dan syarat-syarat untuk korang memenangi duit raya daripada aku adalah, satu, korang kena subscribe channel Kailan Salam. Kedua, korang kena follow IG Kailan Official. 2 syarat. Cukup mudah, cukup senang, cukup simple, cukup gampang. Dan kepada pemenang aku akan umumkan pada hari Sabtu malam Ahad. Jadi hari Sabtu malam tu, Sabtu malam Ahad aku akan buat live di IG. Jadi korang kena masuk live tu. Jika korang adalah pemenang tetapi korang tidak masuk di dalam live IG aku tu, aku akan bagi hadiah tu kepada orang lain. Jadi jika korang adalah pemenang, kalau korang tak masuk live aku pada malam tu, korang akan dibatalkan.
Jadi pada pukul berapa aku akan buat live pengumuman pemenang duit raya daripada aku tu di IG Kailan Official. Itu korang kena terus tengok story aku di IG. Aku akan buat pengumuman di sana pukul berapa aku akan buat live. Okey, jadi tunggu apa lagi? Jom kita try untuk mendapatkan duit raya daripada Kailan. Salam. Let's go. Lagi satu ayat dia yang aku suka dalam video ni adalah tadi apa dia cakap, jangan mula menembak melainkan kita ditembak. Di situ menunjukkan walau kita berjuang macam mana pun, kita harus tunggu kita diusik dulu. Kita diusik dulu baru kita membalas. Jadi kat situ dalam konteks ayat tu bagi aku dia ada satu kesabaran. Dia ada satu kesabaran di mana kita perlu relax. Kita perlu relax dulu selagi kita tak dia apa-apa kan, kita relax. Kita layan dulu, tapi kalau dia buat kita perlu balas balik apa yang dia buat. Jadi aku berterima kasihlah kepada siapa yang merequestkan aku benda ni. Dah lama dah benda ni orang request kat aku tapi aku tak buat lagi. Sekarang ni baru aku buat. Aku berterima kasih bagi aku walaupun tadi tak berapa nak panjang sangat, tapi aku rasa penuh dengan isi untuk membangkitkan semangat. Dan juga cara penyampaian Bung Tomo juga aku suka. Dia punya cara penyampaian dia, macam aku cakap tadi, momentum dia tu dia bagi bam. Dia memang tak ada turun dia punya nada dia, sikit pun tak ada turun. Okey, jadi itulah dia tadi serba sedikit tentang pahlawan daripada kota pahlawan iaitu Surabaya. Dan terima kasih juga kepada semua yang sudi subscribe channel aku. InsyaAllah kalau ada masa aku akan react lagi apa yang telah korang minta kepada aku. Kalau aku ada masa aku akan react, dan mana yang request kepada aku tu yang aku tak react lagi, aku minta maaf banyak sebab aku tak dapat nak tunaikan semua. Mana yang aku sempat aku akan buat. Dan akhir kata daripada aku, salam satu rumpun. Assalamualaikum.